Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nej cov phooj ywg nyiam nyuj sib nraus txhua leej txhua tus yom. Xws li hnub no kuv yuav coj nej los saib ib tug nyuam ntsuag nyuj ntawm no li daim duab nej pom ntawm no yom. Xws li tus nyuam ntsuag nyuj nej pom ntawm no yog ib tug nyuam ntsuag nyuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Zaum no nyuam qhuav muaj hnub nyoog 3 xyoos xwb na, tus nyuam ntsuag nyuj no na, kuj ntev li ib dos ntau me ntsis ntawd yom. Thiab yog ib tug nyuam ntsuag nyuj loj siab ntshua nruas ntev nqa tes taw pham nphoob na. Tus nyuam ntsuag nyuj no yog ib tug nyuam ntsuag nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus lawm tsoom phooj ywg na. Tsis hais tus phooj ywg twg tuaj pom los yeej nyiam kawg nkaus li. Xws li qhov nej pom ntawm no yom, ntawm daim duab ntawm no, yog ib tug nyuam ntsuag nyuj uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus, yog ib tug nyuam nyuj daj tsawv na, daj dawb tsawv, zoo nkauj kawg nkaus lawm, plaub tej los ntxhov tas zog. Yog yuav muab hais no ces nyob rau tam las nyuj sib nraus kiag ntawd na. Ib tug nyuj paj phej nyuj loj na, tus no yog tias nyuj los no yog nyuj loj no na, tus no zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom daim duab no na. Pliag saum toj no kuv yuav tso qhov clip rau nej saib thiab yom. Tab sis mas qhov clip ntawd xiam rau qhov tias tus kom ib tug kom cov me nyuam thaij xa tuaj xwb ces lawv tsis tshua txawj thaij ces lawv thaij lawv tsis tshua zoo heev, tab sis mas lam tso rau nej sawv daws tau saib seb nej leej twg ho puas nyiam na. Tus no yog ib tug nyuam nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom tam sim no xwb, nyuam qhuav muaj 3 xyoos ntau xwb lawv twb tuaj muab nqis txog 2000 dollar lawm na, tab sis tus tswv tseem tsis tau kam muag yom, tus tub tsis tau kam muag, yog li thiaj li tseem nyob txog niaj hnub tam sim no xwb. Tus nyuam nyuj no yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus na, yog nej cov phooj ywg uas nyiam nyuj sib nraus txhua leej txhua tus, nej leej twg ho nyiam no los kuj ho sau ntawv tuaj nug nug tau, kuv mam qhia tus tswv tus npawb xov tooj rau nej, nej ho hu mus nrog tham na. Tsis tas li ntawd kuj muaj cov kwv tij nyob rau sab ub yom, lawv kuj tias tham tham rau lawv, lawv kuj tias ub tus nyuam nyuj kom thaij rau saib na yom, yog li ces kuv thiaj li muab coj los tso ib qho clip me me no xwb, kuj tsis muaj sij hawm mus thaij thiab, ces kom me nyuam yaus thaij tuaj xwb ces me nyuam yaus thaij lawv tsis tshua zoo heev los nej sawv daws lam saib na, cov phooj ywg na. Yog nej leej twg nyiam no los kuj ho nug nug, mam li qhia nej mus caum tus nyuj no seb nej ho puas nyiam li cas thiab na. Txuas ntxiv no yog peb mus saib daim clip na, seb tus nyuj no zoo li cas. Cab nkaus tag lug. Yog cov qaum no tiag, nyob kag ntawm lub ntsuv. Cov pob puv me. Kuv yeej yig tiag.